You good? The first question I think I have is to introduce yourself. How someone become like you? I mean, how did you get to create video games, and how did you create car video games? まずはじゃあ山内さんの軽い紹介からお願いしたいんですが、どうやって山内さんみたいにビデオゲームの制作者になるのか、どうやったらこうやって車のシミュレーションのクリエイターになれるのかという、そうですね。なったのかというどうかなと思います。なるほど。僕の場合は多分に偶然そうなったところがあります。For myself, it was really by chance. で、もともとビデオゲームは小学校の高学年から自分で作ってはいたけれども、それはあくまでもホビーだった。And I used to make video games for fun, from like the later years in elementary school, but that was really just a hobby. で、ところが1992年にソニーに入ったら、たまたまそこでプレイステーションのプロジェクトが始まった。But it just so happened that when I joined Sony in 1992, they were just starting the PlayStation project. And I just happened to be there and became involved. そこでお前ビデオゲーム作れと言われて、なんか趣味だったのにそれ仕事にしていいのかと思って最初に出した企画がグランツーリスモでした。And they told me then, so make video games. And it was then that I thought, okay, what used to be my hobby, now I can do it for a career. And the first proposal I made to Sony at the time was Gran Turismo. So, what is I want to know what is your background? If you are like a businessman, a programmer, a project manager. バックグラウンドとしては山内さんはビジネスマン。僕はどちらかというとプログラマーとアーティスト両方できたタイプですね。I think I'm probably someone that could have done either programming or become an artist, one or the other. What I wanted to know is that it seems that you like racing, and I was wondering how did you I know you're racing cars, and did you train on other platforms like PC simulators to help your racing, or if you played on Gran Turismo, and if you think that Gran Turismo should be more simulation or more an arcade platform? 山内さんとも実際にレースしてますよね。その準備でPC の他のシミュレーションとかはやりましたか、それともGT 出すだけですかっていうのと、そういった意味では GT はもっとシミュレーションっぽいであるべきだと思いますか、それともアーケードゲームであるべきだ。なるほど。まず、僕がレースに出るようになったのは本当最近のことなので、もっぱら練習はグランツーリスモでやってます。First off, it was really only recently that I really started racing, and the practice for it was mainly on Gran Turismo. ただ僕がグランツーリスモを作り始める前ですね、つまり1993年以前は、PC のドライビングシミュレーター結構遊んでましたね。But before I made Gran Turismo, back before 1993, I used to play a lot of simulation, PC simulation driving games. コモドールアミーガとか。On the Commodore Amiga and あるいは PC でね。other PC-based games. さっきブライアンがグランプリレジェンドって言ってましたけど、まさにああいうタイトル、その前のタイトルですね。So I think Brian mentioned Grand Prix Legends just a while ago, but that game and some of the games that came before that I used to play. Okay. And did you want, when you created Gran Turismo, was it asked by Sony to make it more of an arcade or more of a simulation? Because I feel that the more Gran Turismo franchise there is, they kind of get more and more into simulation, more and more complex. I was wondering if he was given direction or if he wanted to go in a specific direction, arcade or simulation. 最初に
ソニーにじゃあゲームを作ってくださいと言われたときに、ソニーからはシミュレーションっぽくしろとかアーケードっぽくしろとかそういった指示はあったので、それとももう鼻からもう方向性が決まってたソニーからはアーケードっぽくしろと言われましたね。というかそもそもシミュレーションっぽいものが売れるとは思われていなかったし、そんなジャンルのものがあることも知らなかったですけどね、ソニーの人たちは。Actually, Sony told me to make it an arcade type game. They actually didn't think a simulation game would sell. And actually, they didn't even know about the genre at all. When they first started. And so a new version of Gran Turismo is coming, and I wanted to know what will be the main thing that will be coming in the game, and I assume where was his main requirement, what you wanted to add to Gran Turismo 5 in the next game, what was his main thing that he wanted to bring that was not there yet? 今もう次の GT 開発始まってると思いますけど、次、GT5 でさらに付け加えたいと思っているものっていうのは何でしょうか？まだ話せないですね。だとただたくさんあります。I can't really talk about that yet, Okay. but there's a lot of ideas, just waiting. So. Okay. I had more question about what's gonna come. I'm gonna ask it anyways, even if it doesn't want to reply. これも答えられないかもしれないですけど、一応聞いておきます。Because we are the SEMA show, and that's the show for tuning and adding everything to your car. And I feel that in Gran Turismo, there is a lot of room to play more with the car, adding wings, adding a lot of things. And is it something that is in the card? And can you talk about it? セマでいますから、やっぱりチューニングがここがメインで、パーツとかいろんなものが売ってますよね。GT を見てもまだまだチューニングに関しては、パーツとかウィングとかいろんなものがもっと追加できると思うんですけど、もっとあった方がいいよね。There should be more. そういったものは追加する予定っていうのはあるんでしょうか？そうですね、そういう自由度は高ければ高いほどいいと僕も思ってますけれども、あとは本当にその作るための時間との戦いですね。So it's obviously I think it's better to have a wide freedom and be able to tune your cars, but it really comes down to a battle against time in the development. クオリティを下げるんだったら簡単なんだけど、やっぱり高いクオリティを維持したままそれをやるのはすごく大変です。It's easy if you're willing to lower the quality, but if you're trying to maintain that quality, like a real high level of quality, then it starts becoming difficult. Talking about quality, the console now, the PlayStation 3 and Xbox are getting a little bit older, and some games like one-person shooter game now have a specific PC version to use more power. Does he think that the current console need to be upgraded something more powerful, or does he think he has room for improvement with the current platform? もうすでにPS3 と Xbox で割ともう古くなってきていて、FPS とかはもう PC バージョンしか出ないものもちょっと出始めてますが、まだ山内さんはもう次のプラットフォームがすぐ必要だと思っていますか？それともまだ今のプラットフォームでもう少し頑張れると思いますか？そうですね、もちろんハードウェアのパワーはあればあるほど、できることは広がっていくわけですけれども、1個のタイトルを作る、ために必要なもうその膨大な作業という、例えば GT5 でいうと僕ら6年もかかったわけですね。休みなく働いて。ですからすぐにね次のハードウェアが欲しいというわけではなくて、一回ここで出来上がった GT5 をベースにもっとねきちんと熟成された GT6 をプレイステーション3上で作りたいですね。It's always better to have better hardware. It just widens the amount of things that you can do, it widens the range of things you can do for a game.
but it takes a massive amount of work to develop a game for a certain platform. It took 6 years for GT5, and working just constantly and restlessly throughout those years. But it's for us, it would be better to have what we want to do now is to take GT5. Now that we have this base, we want to brush it up and make it even better to make GT6 on the same platform. I wanted to talk a little bit about the competing game, and like Forza, for example, took off a lot lately, and I was wondering, and the first question would be, does he envy some particular features on other games that you thought, I should have think of that? 最近他のゲームがいろいろ出てまして、フォルツァとか今人気ですけど、山本さんが他のゲームを見て、こういった機能もあったらいいなっていう羨ましいような機能というのがありますか？そうですね。そんなたくさんやってないからよくわからないんですけどね、それに関して言うとね。Says he hasn't really had time to play them that much. So, ただもちろんつまみ食いというかね、それぞれのソフトがリリースされたら、誰か会社で買ってくる人がいますからね、それをちょっとプレイしたりしますけど。He's only really played kind of bits and pieces of certain games that people bring to the company. しかも僕が感じているのは、グランツーリスモと似たゲームというのは他にはないんですね。それぞれ全く違うゲームとしてあって、だから。グランツーリスモはグランツーリスモのフィロソフィーをきちんと前に進めていくってことはすごく大事ですね。But I don't think I've ever come across a game that feels similar to Gran Turismo. All the different game titles, they're really going in their very separate and distinct different ways. And I think it's important for Gran Turismo to really kind of keep on our philosophy for the game. The second question, a little bit also about the competition. We heard that a little bit of a manufacturer franchise war. I mean, like some game franchises are trying to make deal with manufacturers. So, for example, a brand like Porsche will only be in their game. And is that becoming a problem for Gran Turismo? Is that are there manufacturers that might not be there, or is he upset about this? 一部の噂では一部のメーカーはメーカーとゲーム会社なんですけど、もうこの車はこのゲームしか使えないとか、そういったディールを交わしたりして、例えばポルシェはこのプラットフォームしか使えないとか、そういったものがどんどん問題になっていませんかっていうのと、それで困ったことというか、山内さんはどう感じますか？そうですね。いくつかの自動車メーカーがある特定のゲームメーカーとエクスクルーシブな契約を結んでしまうというのはもちろん僕らにとっては残念なことですよね。It's sort of disappointing to see certain manufacturers kind of make an exclusive deal with other game companies. そうただ一方で自動車メーカーにとってどのビデオゲーム、とね、良い関係を築けばその自動車メーカーの車のブランド価値が上がるのかというのは自動車メーカーが判断すればいいことなので、そこは僕らはグランツーリスモとジョインすることで自動車メーカーにとって必ずハッピーになるということに自信がありますから、それはもうなんとなく事態を見守っているという状態ですね。But it's really up to the car manufacturers to really make a decision on which video games will actually have a beneficial effect on their brand image. And we're fairly confident about the ability of GT to make other car manufacturers happy. So we're just kind of sitting back and kind of watching the situation. I'm going to ask a question that might be stupid, but I don't think I heard the answer of that. And
when Gran Turismo wants to have a brand, let's say Porsche, is Gran Turismo paying Porsche, or actually Porsche paying Gran Turismo to get more exposure? 結構バカな質問かもしれないですけど、グランツーリスモが例えばあるブランドをゲームに入れたいときっていうのは、グランツーリスモからそのメーカーにポルシェだったらポルシェにお金を払うんですか、それともポルシェ側からお金をグランツーリスモに払うんですか。基本はですね、ケースバイケースですね。例えばポルシェとみたいなメーカーはもちろんこれからお金を払います。Yeah, it's really case by case. Cars manufacturers like Porsche, a lot of times I think we will be paying them a license fee. And my last question would be that I'm also a big racing enthusiast, and I go to my local racetrack, and I think the only thing I wish I would see in the Gran Turismo that's present in the PC simulator is having the local tracks, the tracks that are not major Formula One, things like this, like more local tracks. And is that something that was talked about? Will it be possible, or most likely will not happen? 僕も割とレースが好きで、近くのローカルなレーストラックで走ったりもするんですけど、やっぱり PC シミュレーターの人も同じようなこと言うんですから、ローカルのトラックをどんどん入れてほしいみたいな話はあって、それは僕らもそうしたいですね。It's something I would really like to do. そういった話というか、そういったものをできるような未来というのはあるんでしょうか。いや、やりたいと思いますね。ぜひアメリカのベストローカルトラック、ベスト10みたいなトップ10に教えていただきたいなと。Yeah, it's something that we definitely like to do. So if you could list up the top 10, like best grassroots local tracks in America or something. I have a list. 僕個人のリストあります。That's it. Thank you very much. Thank you. Arigato. Thank you. Thank you.